Takulandirani. Yafikanso nthawi ija timakupatsirani za nyengo. Kunazizira lero mmawa m'madera ambiri a mdziko lathu lino, monga ku Mzuzu ndi mlingo okwana 6, ku Nyika ndi mlingo okwana 7, ku Malingunde ku Lilongwe ndi mlingo okwana 8, kunaziziranso ku Nathenje ndi ku Dedza ndi mlingo okwana 9. Nyengo ya mitambo yapatalipatali ikupitirirabe m'madera ambiri a mdziko lathu lino, komanso usiku uno ndi mawa mmawa tikuyembekezera nyengo yozizira kwambiri. Mawa masana kuzakhala kwa mitambo yapatalipatali komanso kofunda. Izi zili chonchi kamba ka mphepo zomwe zikuchokera nyanja mchere ya India chakumvuma kumatipeza mdziko lathu lino. Kotero kuti usiku uno tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatalipatali komanso yozizira kwambiri kupitirira madera ambiri a mdziko lathu lino. Kuzizira usiku uno ndi mawa mmawa m'madera ambiri a mdziko lathu lino, monga ku Mzimba ndi mlingo okwana 8, ku Kasungu 13, kuzaziziranso kwa Ngabu ndi mlingo okwana 20. Mawa mmawa tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatalipatali kupitirira, makamaka chigawo chakummwera. Kuzakhala kopanda mitambo chigawo chapakati komanso kumpoto. Kuzatentha mawa masana m'madera ambiri a mdziko lathu lino, monga kwa Ngabu ndi mlingo okwana 32, ku Nkhata Bay ndi mlingo okwana 28, kuzafundirapo ku Kasungu ndi ku Mchinji ndi mlingo okwana 26. Masana omwewo mawa tiyembekezere nyengo yofunda komanso yopanda mitambo m'madera ambiri a dziko lathu lino, monga chigawo chakummwera, pakati komanso kumpoto. Mkucha tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatalipatali komanso ya dzuwa madera ambiri a mdziko lathu lino. Mkucha omwewo usiku tiyembekezere nyengo yozizira, monga ku Linthipe ndi mlingo okwana 11, ku Nthalire ndi mlingo okwana 11, komanso ku Bangula ndi mlingo okwana 17. Za nyengo ndi zomwezi. Mukhale ndi usiku wopambana.